Eğer öksürük burundan arkaya, genizden bir akıntı meydana getiriyorsa, balı o sırada vermek, boğazın arkasında sıvanmış olan ve çıkarılamayan yapışkan salgıyı aşağıya doğru çekeceği için geçici bir faydası olabilir. Ama öksürüğün asıl nedenini ortadan kaldırmaz. Hatta bazen alerjik bünyelerde polene karşı da alerji var ise konsantre bal vermek bu öksürüğü daha da fazla tetikleyebilir. Gece öksürük kriziyle uyanan bir çocuğa bir kaşık bal verip rahatlatmak belki o birkaç saatini genizdeki akıntı var ise düzeltecektir ama asıl problemimizi ortadan kaldırmayacaktır. Öksürük neden oluyorsa ona yönelik tedavi yapmak daha mantıklıdır. Kronik bir öksürük varsa özellikle 3-4 haftadan fazla devam eden ve geceleri uyanmaya neden olan bir öksürük varsa bunu devamlı bir balla tedavi etmek mümkün değil. Çünkü o zaman aslında öksürüğü kesmiş olabilirsiniz ama öksürüğü kesmek problemi çözmez. İçin hastalık işlemeye devam eder. Aynen cep telefonunu sessize almaya benzer yapılan iş. Ama zaten balgamı siz bal ile tedavi edemezsiniz tek başına. Özetle şunu söylemek lazım. Balı bir kereye mahsus verip belki o boğazın arkasında kalmış balgamı çıkartabilirsiniz ama asıl kronik bir öksürüğün tedavisinde balın yeri yoktur. Aksine bal alerjik kişilerde problemi daha da arttırabilir. Öksürüğü kesmek biz çocuk göğüs hastalıkları uzmanları için istenilen bir şey değildir. Öksürüğün nedenini bulup o nedeni ortadan kaldırmayı tercih ederiz. Çünkü bazen bir astım, bazen ciddi bir solunum yolu enfeksiyonu, bazen çocukluktan hatta doğumdan meydana gelmiş akciğer problemleri var olabilir ve bunlar öksürüğün sesini kesmekle düzelmez. Aynen cep telefonunuzu sessize almış gibi yapabilirsiniz ama o çalmaya devam eder. Yani akciğerde hasar bir taraftan sürebilir. O nedenle öksürüğün sesini kesmek değil, nedenini ortadan kaldırmaya yönelik tedaviler yapmak zorundayız.